Assalamualaikum. Alhamdulillah, balik lagi ke channel saya, channel Remaja Sura. Kali ini saya akan berbagi tips tentang bagaimana mengobati batuk dengan kencur. Ya, obat-obatan tradisional yang merupakan rempah khas dari Indonesia dan banyak sekali mudah kita dapatkan di sini ya, teman-teman ya. Ketika kita batuk, apalagi di era COVID-19 ini ya, kita pasti takut ketika kita batuk ya, apalagi batuknya bandel nggak segera usai ya. Kita takut gimana nanti kalau ternyata itu gejala corona, kalau ketularan COVID-19 dan sebagainya. Sehingga ketika kita batuk, kita perlu segera obati supaya tidak berlama-lama batuknya. Terus untuk ngobatin batuk tidak harus pakai obat-obatan pabrik ya, obat-obatan yang berbahan kimia. Untuk mengobati batuk sementara pertolongan pertamanya kita bisa pakai obat herbal. Tidak hanya untuk mengobati batuk orang dewasa kayak Mas Faris ini kan batuk, nanti kita coba ngobatin ya. Akan tapi kencur ini juga efektif ngobatin batuk untuk anak-anak sejak usia 3 bulan. Ketika batuk dan sesak nafas karena kesulitan mengeluarkan dahak, maka cukup kita obati pakai kencur. Gimana caranya? Kita ikuti nantinya. Kita kupas kencur seukuran jari. Tidak usah dikupas ya, cukup dikerik saja. Kemudian dicuci pakai air matang, jangan air mentah. Lalu diparut. Kemudian kita peras airnya. Tidak usah dikasih air, cukup air yang ada di kencur. Sebenarnya kalau kita tadi banyak marutnya, air perasannya kita kasihkan ke yang batuk. Kalau yang ampasnya bisa kita seduh pakai air panas, lalu kita buat wedang kencur namanya ya. Kita seduh pakai air panas terus disaring dan dikasih gula. Kita beri sedikit garam, sepucuk sendok saja garamnya, untuk memberikan rasa gurih supaya yang minum, apalagi kalau anak-anak ini supaya mau minum. Boleh juga dicampur dengan madu, kalau memang susah minumnya bisa dibantu pakai madu. Kencur memiliki nama ilmiah Gamberia galanga, merupakan tanaman yang diyakini manjur untuk meredakan berbagai penyakit. Di Tiongkok dan India, kencur telah lama digunakan untuk mengobati gangguan pernapasan pada anak, rematik, bisul, demam, infeksi tenggorokan, hingga batuk erjan. Secara tradisional, kencur dipercaya mengobati penyakit batuk dan gatal-gatal pada tenggorokan. Sebuah penelitian menunjukkan bahwa kencur memiliki kemampuan sebagai antitusif yang sangat menekan batuk dengan menurunkan aktivitas pusat batuk di otak dan menekan respirasi. Rimpang dan akar dari kencur memiliki sifat ekspektoran yang baik untuk batuk. Rimpang dan akar kencur ini bekerja dengan cara memicu mengeluarkan dahak dari saluran pernapasan dengan merangsang selaput lendir lambung. Secara refleks, aktivitas ini dapat meningkatkan pengeluaran lendir di saluran nafas sehingga dapat menurunkan tingkat kekentalan dan mempermudah pengeluaran dahak. Batuk pun bisa lebih cepat sembuh, apalagi pada bayi yang tidak bisa mengeluarkan dahak. Untuk obat batuk yang bandel kita bisa pakai ramuan kencur. Ini sebagai ramuan tradisional yang efektif untuk menyembuhkan batuk. Selamat mencoba, mudah-mudahan cepat sembuh. See you. Assalamualaikum.